eeeh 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 scusa ci devi manucar ahahah ok ci abbiamo parato togli il sabone adesso togli lì guarda la felice noi ti benediciamo che tu possa navigare ma non prega in tanta pace con il nostro nuovo comandante ufficiale vero ecco qua ci sono stati a calmare ci sono stati a calmare auguri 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 comandante bagnato comandante fortunato andiamo in bacio a Isa che ho pure il curatore caglia scusa ma io già non te bacio asciutto figuriamoci se facevi non ci pensare ma chiappa la bomba che infame Martinelli alle spalle da me ma ce la vedete alla traditura wow ho trovato il posto perfetto scusa non volevamo bagnarti adesso fu il te che non tropezzo il lavaggio non ho trovato il culo che bello che bello c'è così lei ricambia forte un culo ripreso totale tutto che botta di culo tutto tu l'hai tu da posta qua io mi che ti passi sotto mi che sei vendicativo mi che sei vendicativo si un po' mi che sei vendicativo si un po' sei sul te sei sul te sei sul te vai mi che è il tuo te che è il tuo te che è il tuo te responsabile vieni sto andando in frate non mi che sei ma che mi si fanno no Michele la prossima volta ti impari a bagliare fatti li cazzi a tu la prossima volta fatti li cazzi a tu ma tu mi davevi il cellulare vero Michele? Zitto tu. Zitto tu.